Walaupun terjadi pemangkasan anggaran untuk penanganan virus corona di Banjarmasin, namun proyek pembangunan jembatan Pulau Bromo di Kelurahan Mantuil, Banjarmasin Selatan masih tetap bisa dilaksanakan. Bahkan setelah dilakukan kontrak proyek pada 5 Mei 2020 lalu, progres pembangunan jembatan gantung tersebut wayah ini sudah berjalan sekitar 5%. Walaupun terjadi pemangkasan anggaran untuk penanganan virus corona di Banjarmasin, namun proyek pembangunan jembatan Pulau Bromo di Kelurahan Mantuil, Banjarmasin Selatan masih tetap bisa dilaksanakan. Bahkan setelah dilakukan kontrak proyek pada 5 Mei 2020 lalu, progres pembangunan jembatan gantung tersebut wayahini sudah berjalan sekitar 5%. Kepala Dinas Pekerjaan Umum wan Penataan Ruang Banjarmasin, Arifin Nur, wayah takoni Prima TV jelang tengah hari Selasa 2 Juni 2020 memadahakan, meskipun terjadi pemangkasan anggaran di setiap SKPD sekitar 50%, namun bukan berarti semua proyek terdampak kebijakan tersebut. Lantaran ada beberapa proyek nang telah dilakukan kontrak tetap akan dikerjakan, termasuk salah satunya proyek pembangunan jembatan Pulau Bromo. Pembangunan jembatan gantung Pulau Bromo nang dianggarkan sekitar 40 miliar tersebut, ujar Arifin Nur, wayahini sudah mulai dilakukan pengurukan untuk oprit jembatan. Dikerjakannya pengurukan ini sembari menunggu datangnya tiang pancang nang sudah dipesan untuk ditanam di 290 titik. Tapi bukan berarti satu per satu itu kita ambil pangkas gitu, bukan. Jadi kalau ada bisa ada utuh, ya ada yang utuh belum kita kerjakan, kita belum lelang, ya kita pangkas gitu. Kan ini sudah on the track, sudah kontrak aja bulan, kalau nggak salah udah bulan Maret ya, sudah selesai kemarin. Oh, sudah ada kontrak sebelum Sudah, corona. Ya. Jadi kita ya kalau yang nama jembatan, ya kalau memang kalau kita yang bisa kita potong itu kan pemotongan anggaran. Jadi bukan berarti semua pekerjaan dipotong-potong gitu. Ya nggak ada yang selesai. Jadi kita ada yang harus selesai, ada yang memang potong setengah gitu. Jadi ya kita lihat lah. Jadi mekanismenya di Bappeda lah, ada kan mekanisme pemotongan anggaran, kita serahkan aja sama mereka ya. Ya terima bersih aja. Rencananya panjang jembatan Pulau Bromo mencapai 168 meter dengan memiliki jalan wan oprit di dua sisi jembatan masing-masing 34 meter, ditambah panjang bentangnya sepanjang 100 meter dengan lebar 2,1 meter.